Goal, yan. Pag nanalo pa sila sa lao. Sa pool. Hoy! Hoy! Huli! Boss, atan! Tumira! Wala! Oh. Bag! Bag! Oh! Skarte! Diyan ka, Mer! What? Ang pasa yan. Ang layo ng pasa. Tumira, 3 points. Ang layo. Pasa! Pasa! Bang! Bang! Boom! Wow! Grabe si Basatan! So, grabe yung power moves. Hold lang, hold. Abakbak! Makbak! Hop! Hop! Oy, ayun na! Ayun na! Huli ka! Huli ka! Huli ka! Ha? Nice one! One stop! One stop! One stop! One stop! Nice D! Nice D! Nice stop! Oh, inyo. Oh! Bag! Bag! Oh, grabe depenso! Grabe depenso! Asa po? Gilit na. Bag! Oh, pal daw, pal. Nice D! Nice D! Nice D! Oh. Dagol, screen time! Screen! Screen agad! Screen! Bag! Ang galing! Ang ganda ng screen! Grabe, ang ganda ng screen! Nice one! Grabe, ang ganda ng screen! May teamwork! Ay, napir! Kiss! Ay na! Bag! Bag! Uy! Ang ganda na pasa! Oh! Sinakmal! Oh! Screen! Tuwatan! Paul. Ang bag! Oh, yan, jackamer ah. Jackamer. Bang! Bang! Uy, ang ganda. Ang galing. Pal. Grabe. Goal. Rebound goal. Back. Ano, walang foul. Ano yun? Ang daya mo. Wala, di bibigay ball. Daya pala. Okay. Bag, rebound. Bag. Okay, sige, maulit. Pag nanalo pa to sila, tanggol, yan. Pag nanalo pa sila sa lao. Sa pool. Hoy! Huli!